for you. Yeah, akafilme kaje kujamo kitwa Haunted. Ni Haunted yale. Ni Wanted. Wanted. Don't act like you don't know. You miss me much. I miss you more. Wikwigira nka utabizi urankumbura ngakumbura kurushaho. Kiboko changu nguri inkoni yanjye. Niba ari kubita simbiza ariko ngo ni inkoni ye. Iki? Mweza ngo nizishinzwe gukubita imbeba. Uri kiboko cyanjye ariko sha icyo kiboko sha. Akobwa abanyakenya ni hatari. Na uramubona? Gira gutya akakwereka kirakubita sha. You miss me much. I miss you more. Ngafite ibere rikomeye. Ifata uje kwirya. Ya barakwereka mani hii film company nako My Way Film Company Limited. Production My Way Film Company Limited. Presentation Legend of the Wolf. Niyo tuje gutangira. Jeremy Changri, Ricky Wongo, Pangaramu Ramu, Billy Liu, Wongo Kafai, Director Kent Chani, Nelson Change, Tommy Y, Music Composer, Kabu Chini, Donnie Yen, Billy Liu, Donnie Yen, Billy Liu, Vincent Tamu, Donnie Yen, Kamen Benny Ram, Dayo Wongo, abo bose nabaduteguriye neza cyane. Edman Lenge ndetse na Bonnie Lai, Donnie Wen yabaye director akaba na executive producer. Ibintu bibiri cyane mwe yafashanje byose. Dutangira dute? Dutangira umugoroba umwe. Umugoroba ubwo ari umuntu ufite icyo bita flashback. Nambara zari zikomeje kujya mbere. Nambara zari ziriho. Nambara nyabaki. Kobwa yari yacakivori mu mazabira hagati y'abagabo. Kumbuka bigabo byakamufasha. Bya bigabo byitwa byambaraga babyishaka guhemuka. Ugariraga. Kobwa muto. Bigabo biramusatira byambaraga nika flashback gusubiza inyuma gatoyi n'imipanga. Beach. Bigabo. Nyama. Cyari kijya kumugira rwatabaye maze kitaragira wa mukobwa ngo barabigize. Somebody there. Gabo yaraje tabaraga kobwa katagura abagabo paga kuyindi. Oh, umupanga kuyindi. Panga kumipanga kumi ibi hora kudupanga. Oh, fight number away. That's it today. Fire ngamuba ibarimo masasu na yajem musara rumene nabi bigabara mupimye ko bakamupimye barimo gutabara gakobwa patroli gamba byabaye mu rukerera we kurikiranye wa mugabo asanga yacitse. Cyasigaye rwa ruhorohoro yari afite the new big boss niyo dutangiye
cyangwa Legend of the Wolf uko abishaka niko abivuga. The new big boss. Abakinnyi Donnie w'imena na Billy Liu akarimo cyane. Kwere kuko iminsi n'amasaha byagiye biricuma muri rwa rukere umusore amaze gucika. Ibyacu bitinda turimo turareba. Kumbe hakuno wari ukomeje kwiga kuri mudasobwa. Computer. Afite laptop yakomeje kuyikanda kanda hano. Hari ibintu akomeza kugenda areba aho yabireba maze umusore afite ibintu bimabaza mu buzima. Nibiki? Uko umusore yagakomeje kwandikira kuri laptop hari umuntu yandikira hakuno. Send message. Ashira kuri Wolof numwicanye kabore bari bazi. Umuntu wese ushaka kujya ngo ushaka umuguzi w'umuntu uzamwicira umuntu nta kindi yakoraga gahamagara Wolof ariko yamutabara. Umusore yakuno yarafite imbabaza byinshi cyane ka telefone. Yeah. Yego. Still looking for him? Yeah. Uracyamushaka ndatu cyane. Give up? Right. Hari kibazo nabise nkubwiye ndatu nta kibazo. Ben, you've got to make a choice. I'll call you later. Goodbye. Umva uze kumamagara mu nyuma urabeho. Akira aho ngaho wandikikaga ngo afite umuntu agishaka arafite umuntu arimo gushakisha kuri mudasobwa Ben. How is this? Binikira. Ben arimo arashakisha ubufasha cyaka nubwo kugira ngo abantu barebe ko bamufasha kugira ngo agire uwahemukira. Yohereje ubutumwa kuri mudasobwa nanone muri Internet. Baramwemerera ibyifuzo cye. Wolof yemeye ko agenda bagahura. Ibyo byandikwa mu Gishinwa. N'amasana yarandikwa bagomba guhuriraho y'ijoro. Musore nta kindi yagombaga gukora. Uwo muntu yishakira n'umwe gusa. Hari byinshi agomba kumubaza. Bas, igisubizo kiraje. Cyanye nyirukansiye yerekera ko yahamagaraga. Central? No kujya muri Zangahwani. Ni karitsiye yitwa Zangahwani. Justice for all. The court. The council. Musare iby'urukiko byari byanze yajyanye umuntu mu nkiko biranga arangije abonye byanze umuntu ye wamwemukiye byanze nta kindi yashaka umuntu witwa Wolf. Umunyabigwi witwa Wolf hari icyo ashaka kugira ngo amufashemo. Aciyeho bamuteje akanuza kamata kana gatangaza gaturita subiraho inyuma kumba abo yandikiraga bari hano baramutegereje. Bite musore muto nirizembe. Good to see you. I've been waiting for you. What kept you? Musore ni wowe ni byiza kukubona nari ngutegereje rwose akanya gashize ari karekare. Nari ngutegereje kujya tugira icyo tugeraho. Aka. Do you have any idea why I wanted to see you? Waba ufite intekerezo z'impamvu naba nifuje kubona nanjye? I'm in a good mood. Meze neza musore muto. I'm in good mood. Kuba meze neza nta kibazo mfite kuri dunia Mungu ngiye kugufasha rwose mwana mutoya umuntu ushaka uramuhemukira. He said he was seriously injured. He needed to hide up. Or maybe he was just tired of business. Who can tell? So many stories. Which one is true? Yeah, but all these stories are just rumors, let's face it. Numvisha amakuru menshi aberekeyeho nashatse kugira ngo mbe namenye ukuri n'ukuyi. Rimwe na rimwe amakuru menshi akunda kuba ari amagambo gusa. Just rumors. Hey. Gusa witonde turi kumwe. Holidays, don't you know that? Urabizi neza ko ushaka ari mu karuhuko siko bimeze? Ndetse cyane. Bakira ku telefone. Hello? Huh? Hold on. Yanga gatoya nguyu turi kumwe. Hari igikobwa cyari gihamagaye. I said I'd call you later. I can't talk right now. Nakubwiye ko nkwamagara mu nyuma sinona. I'll call you when I can, okay? Goodbye now. Tubonane mu nyuma please. Mbabareho kunesha n'umutwe. Ni muri business kandi business ni business. Yabara umukobwa ukunda undati cyane. What I mean, huh? It was just a line. You know, there's one thing that I really hate, and that's mobile phones. They really get on my nerves. Pain in the ass. Nta kintu cya mbere ginanga mu buzima cyane cyane nk'ikintu cyitwa pain in the ass. Akababaro umuntu akabarasa nk'ubabara agatafari kubera abantu tuba turi kumwe nabo batubabaza gusa. Nirizembere rigenda riganira n'umusore. Ndakumva cyane. You'll soon find out. Usa nawe umeze neza. Muze yagiye amuyoboye. Berekera ku nyubako. Inyubako irasa naho ari itongo nta muntu ubamo. Gusa uyu musore yari byaje shaka. Uncle, why? I've been working for the old man for years. Remember, I'm only looking for him, nobody else. Umusaza ari hano nanjye nta kintu nshaka niwe nshaka gusa nta wundi. Hey, we're nearly there. I also came looking for him, nobody else. Nta kintu ugomba gukora rero utuze gusa ubundi uraza kumubona mubwira icyo ushaka kugira ngo agufashe aragufasha agenda bizi siwe wa mbere nturi n'uwa kabiri. Uzi ko buriya abantu baturuka n'ikantarange bakaza kubera ko umusaza ariwe kamara. Umusaza niwe kamara abantu baturuka ikantarange bakaza kuko bazi ko baje kuri kamara. Ntago bajya mbarara cyangwa amasaka.
Kamara. Musaza mu gukemura ibibazo by'abantu ni Kamara. So don't piss him off, okay? Just go and sit over there, don't piss him off, okay? Genda wicare hari utuze ubundi utaza kumurakaza ngo turanyumva basi tade. Ndakumva muzee. Okay, basi tade. Genda wicare basi tade. Here we are. Dore ngaho turi, here we are. Is that him? Uri anyway. He's just taking a little nap. Nakubwiye ngo uvuge witonze arasinziriye. When you get to his age, you need time in the day to rest and recuperate. You know what I mean? Uramutse ugeze mu gihe cye nawe nta kintu ugomba gukora no gutuza gusa ukaruhuka. Uramva icyo mvuga gusa mu busore be warakoze. Kuko buriya uko mubona hariya mwana mutoya we ameze nk'ina rishaje iragatsindwa n'uwite kuko bitana nayo gasangira ruhutse ruhuka iminsi yose. Nabo bashobora guca isaha yari yose buriya ameze nk'ina rishaje. Ina rikoresha imbaraga nyinshi cyane. Ariko igitangaje nuko intare y'ingabo kugira ngo izamara imyaka 12 nagatangaza. Zipfa vuba. What's the problem? Ikibazo ki? He's older than I thought. Arashaje kuko nabikeka, arashaje kuko nabikekaga. He's older than I thought. You can't help getting old and sick. That's life, so don't forget that, huh? Zere muto we kwibagirwa ko ni ikintu cyambere Yanga kwanza ni ibintu by'urumuri rwinshi cyane. A man is a man. Mugabo ari umugabo, man is a man wangu. Right? Don't you agree with me? Ntabwo nyemerera. Not everybody will get old. Ntabwo nyega ko muri iyi myaka yashobora kunkora ibyo nifuza. It's not a matter of winning or losing in life, you know. Ufite ikibazo kimbanze mukubwireho makeya kugira ngo umenye umuntu uje kureba Donnie arashaje ngo mugatero. Win anything in life. And lose too. Believe me. Arashaka ubufasha abantu bambabaje. It's not about being immortal. Musore muto inibuze ikintu cyo kwitwa umuntu w'inararibonye. You might as well keep it. Byose birashoboka. You wouldn't understand. And maybe you're just too young to share my point of view. Yari ntabwo ndimo kubyumva ko uyu musaza yamfasha musore nuko uri mutoya ntabwo ushobora kumva ibyo nakwifuza kuba nakubwira. Kuri uriya mugabo byose birashoboka. Ari ukwica umuntu umwe yamukwicira. Ari batanu yabica. Uriya musaza buri yahagurutse bavuga ati dore ko kumwicanye. You see, that's another reason why I don't want to have one of those things. You want to go back there and look for him? No. Urumva busubiyeho gatoya soya. Any calls? Ndamutegereza mpaka kangutse. What was I saying? Oh, yeah. Don't you forget, Ben, you're still a young man. And when you get to his age over there, you'll see that winning isn't always so important. Mwana mutoya nukiyebe dore cyari umwana mutoya nugera ku myaka yuri ya mugabo hari yageze. Buri uzaba nta kindi ushigaje ari ukwibuka ibyo wakoze cyane ukabikora nk'umugabo agiye kunywa amatabi. He may be old, but if he kicked you, you'd have swallowed that cigarette hole in your face. It'd have been such a mess that even your mother would have... Niwongera kuzana ibintu by'amatabi hano ushobora kubona agasura kawe kangiritse minota mikeya y'umuntu urimo kunywera itabi yanga itabi kubi yewe ndamwibuka tukiri abana twari mu cyari wacu. Nuko Please let us escape the ravages of war and let the bandits only attack other villages. Mana dufashe amabandi agiye ataka ku bindi biturage gusa mvuye iryo shengesho yewe. Where was I? Oh yes. Merciful Goddess, please bless us with a peaceful life. Reka abana bacu babeho mu mahoro abana tubabone bakura mana. Mana dufashe umusore imaraganira wa musore kuntu yavuye mu cyaro. And may we all grow up and meet all that Bene arekere kurwana n'abagenzi be mana nicyo ngicyo ugomba kukidufashamo. to our village. Bene rwose nabona akomeje kurembya abagenzi bahora bateza umutekano mu cyangwa azajye mu kindi giturage kitwegereye. Please help Jim remember. Mana nibyo bidufasha mu mukecuru rero afite amashengesho amaganya buri muntu akamudodora mubwira Imana uko agomba kumugenza. May I also be blessed Uriya musaza nawe unebwe Imana mufasha ajya azinduka ajya guhinga umuceri nk'abandi basaza. soon. So it is please stop infesting. Bene urarwana n'abagenzi be Bene niwe musitari mu cyaro kumbe wa mugabo urimo kuganira ka gasore. Dore nguyu n'abakiri mutoya mu quartier akiri umusore yararwanaga n'ibisare bitanu byose biri kuri we. Stop talking of all the women all the time. And let him stop running after all the bitches when they're in heat. If he wants to disgrace himself, let him go to the next village instead. Lini nawe naramuka akomeje kwifata nk'abahungu ndimo gukina n'abahungu let her go in the next village instead. Nawe umufashe Mana yacu ahubwo ajye mu kindi giturage kitwegereye. Not fair. It's a good thing there's only one of him or you'll be in trouble. Isengesho racyakomeza. May the merciful Goddess bless you all. Imana imbabazi twese duhe umugisha n'abana bacu. Baraka sore mu cyaro mwibuke neza hari urimo gutererwa story ukuntu buzima bwari bumeze ajya guhura n'uriya musaza bari mu giturage cy'iwabo. Nekora wakiginga we. Barwaniraga inkoko abanyacyaro bo. Subiza hasi. Ureka agende wakigoryi we. Twese turi mu marushanwa. Like that. Yeah, where'd you get that weapon, huh? Who cares? Waro ni icyo wamuspo. Last time. That wasn't me, it was Trona here. What do you mean? You ate it with White, didn't you? Hey, we agreed we wouldn't say anything about it. Why are you always dropping us in the shit, you bastard? I bet it was you who stole Wagitutu. pig's head. Ni wari ko wibye cyaje umuceri wacu. Didn't you? You idiot. Si wowe. For a pig's head, but it was my right.
You goddamn bastard! I want my rice ngo ndashaka umuceri wanjye bajya bibana umuceri n'abahinzi bo mu cyaro. Chickens, all of you. 6 chickens. Who do you think you are? Wacheka ariko urindi inkoko nde bayiguha. Who do you think you are? Ukeka ko urindi. Bakiraho ngo bakivuga vuga. Ari winje mu quartier. No come in town. Mukitse mu mugi. Nako ni mu cyaro, mu kagigi ko mu cyaro. Ho. Tubujya atambukagamo. Bose barwanaga barwanira umuceri maze bahindukira kumureba n'abarwaniraga inkoko. Dore wari ufashe ndabukize icyuma yewe. Sengesho rya mukecuru ryakoze abana batangiye gukundana. Nishatsemo umuntu ukomeye hano wigize yije ya mu cyaro. Turage bose bareba umuntu uze yambaye nk'umunyamugi. Mwana birese ibyo bita gutebezara. Urashaka no musirikare ra? Perfect knife. It must be for chopping wood. What's in that bag? Iriya nkota ni ikira. What he could be carrying in that bag. Hako nindi bundi jawigirije hano. He looks like a bandit to me. Ben ngiye ndabona rwose asa n'amabandi. He looks like a bandit to me. Kuri je ni bandi. What do you think? Uratekereza iki? Have you seen any bandits? Sumwe muri amabandi. I've seen dozens of them. Ntabwo mbizi. Genda se wigirije hano se genda mwata kugenda urebe ko atakuhemukira genda se. Genda mwana rega nawe dufite umunyamugi muri iki cyaro cyacu genda. Afite mu rugigi rwa nake genda ifanaro yarazinze do. Dore umurasta mu cyaro mama shenge. Igikabutura cyaracikaguritse. Arangije arakizana. Rasta mu cyaro dore ibibuno mama shenge. What do you want here? Shakchan. Where's the Seven Saints Temple? 76 temple n'urusengero rwitiriwe. We got dozens of temples around here. Dufite insengero nyinshi cyane yashaka urusengero rwitiranwa rugendera ku mibare. Dufite insengero nyinshi. Amuhereza In agafaranga. the village, take the beach road. Komeza mu muhanda munini kata muri iki giturage cyacu naza kugera mu kindi giturage ni imbere gatoya. Yamuhaye agafaranga abana kumurangira. Dore abaturage mama sha abaturage batinya abanyamugi. Dore iriya wakabondo do. Yanga sara uriya musore buriya waburi ari marajya hewa buriya nuwa hewa. Yewe wa. Kid. Hey, come on, let's follow you. Tumukurikire turebe. Where did you get that money? Yeah, right. We mboja kwa amafaranga uyakize. Boshwa He kugabana. wanted directions, so I made him pay. Bansabye ibyerekezo hanyuma aranyishura. None se uyakize. Temple. Ambaje urusengero rwa 78 temple. Urusengero rugenda ku mibare. You get to share. Mureka mukurikire mwana mumuhereze. Genda wambaye genda wambaye nk'inyangamugayo sibyo nibwo ari buguhe andi menshi cyane. Hakira ndeka tuguhanagura kugenda utana no munukira icyuya cyo burimini uburimiro. Sawa tuza kukubanuzane menshi wanguye. Bajyanye n'umukire buriya bagiye Kigali. Bagiye Kigali. Niko yagakurye wa musore. Dore mama shenge uce nk'inyangamugayo. Dore ibipanaro niwe muzitari wo mu cyaro uri. Yewe dore umuzitari wa Nyakariro wo gatwo. Kura igisengero cyacikaguritse. Ya. Nice day, huh? The time of year. Monsi rako urashyushye siko bimeze. Arongera aramwigira. Donnie narashaka amerekezo. Yagarutse yitwa Manihi. I thought you might need a guy. That's why I Nachatse came. kujya n'umusore. Can't be Ubwo too short umufasha. on these parts, you know. Shall we go? Hano ni habi cyane urabizi ngwino tugende nkwereka urusengero rurimo kwerekera aho ruri. Cyakubitirira urugendo gifite igitsisha abanyacyaro cyo gutangaza ashobora kuva hano mu Kigali akajya mu Ruhengeri. Bamaze sugiye ngiye hano hirya. Ukazakubitana n'abarimo gukata epiriya muri za Kamonyi mu rw'abayanga ugiyese ngiye hano hirya. Abayumva ari hafi ikindi nacyambwiraga ko nawe imbere bakubita urugendo. Don't worry. Just do what I do, right? Hey! Ngori byo ngora we. Raka. Kirimo cyamwerekeza dore mama shenge ukitaga hirya ngo mu giturage cyaha imbere gato iraza guhita urubona. Abanyacyaro ni hatari je nigiriye ahantu gusura abanyacyaro. Nitse aho ngiye bandangira ngo naho hirya nkabona ndibona minuka hafi kunyiriraho. Abumva araho hirya. Kigo ryingice cyaramusanye. Agiye kuri rwa rusengero 76 temple. Uko yakagiye nta kindi kimugenza. Mwibuke neza ari umusore mo kuganirwa inkuru kuntu bari abasaza babiri bahuye bamaze gukura. Nyama. Very slippery. All right. This is the quickest way, I promise you, mister. At least you're seeing some of the most scenic beauty spots as well. Iranga ntabwo ari yeza akunda kubitana n'amabandi gusa kuva uri kumwe nanjye ntugire ikibazo umutekano uramufite. Umva kuntu kiyemeye. All right. If you want to rest, you just let me know, okay? I don't blame you. Ushaka kuruhuka uza kumbwira mu nzira bagenda kubitana n'amabandi. Ibandi byo mu cyaro rero byibi birayi, umuceri, udutoki. Bandits. N'amabandi. Don't worry. They're a small fry. Ntugire ikibazo nakabazo gatoyi. It's just a small problem. What's up?
I don't get it. Don't get it, that shit. Are you gonna give it back? What? uransubiza ingwiki ngusubiza iki do umuceri wacu batongani umucango uratangira ibigori bifite na bwananjoro dore igiti abanyacyaro nta mikino bagira kuri mugenzi wabo kumbe yararebaga mani yararebaga arabye abasore barwana maze atangira kwibuka intambara yigeze iba we yarwanaga intambara z'ibyuma za nyazo turage bagenzi be baramutaye maze aracanga nakubisabaswa shangu bita hakuno zinguwa hakurya ndakobita icyo narakubitaga wangu rwaracane rimo rifatira umusore kumbe bari barumereye nabi baruhata igiti Sounds exciting. none se kutambwira Didn't know the hero was supposed to be you, though. ntabwo ndi hano naje kumva inkuru zawe Story anyway, huh? naje kujya niganire n'uriya musaza ugira icyo ambwira buretse gato Before you see the old man, you must know the story who he is. ndashaka kujya mubwira inkuru z'uriya musaza uwo ari we. I'm just telling you the story who this old man who he is. Ko kanya ndimo abandi yarije batari bikota raka zini nkota zari zije ni watabaye uwo musaza waje kureba rero amabandi yateye ari nk'icyatanu ngo iki ari umwatanu ni igisitari kinubwo gijare kiracyari mu ruzitari icyatanu ngo ni umwatanu ubwo rero amabandi aje raka ushoka Yes, ushoka bucaw. Mabanda atera ari menshi. Bandits. Gamba, fighter. Musare baramubwira wa musaza aje kureba. Ndwanyanya the real fighter. Ndwanyi. Basi tatagiye wadata we. Kick. Bijari. Donnie yen. Kandagira ibyo byombi muze wowe. Batatu cyari imwe kandi. Arakandagira we. Mota! Donnie you win! Arakandagira misita. Kugukandagira ukajya gufata ku mazi yo kuguhoreza. Kubera ubushuhe. Kick! Donnie! Ben ari maraganira kagasore gato. Kaje kumva ko umusaza yarameze kera. Umusaza cyari imwe kick migeri. Ntabwo bigarukira aho yabasanze mu mazi abanaze. Dore byariyo. N'ibindi bandi bijyayo. Dore byabahereye mu mazi. Mani hi. Juma. Raka. Thanks for saving my life. Kuze gutabara ubuzima bwanjye. Why did they want to kill you? They're from the neighboring village. They're always causing trouble. Kuki bashaka kukwica n'abaturage baturuka mu kindi giturage cyo hafi iwacu teka baruza bateze ibibazo. Oh. N'amabanda benshi. Wanted. The Seven Saints Temple. Dore 766 Temple. Urusengero rwawe ngurwambazaga. Grandfather was still a general. Rwubatswe n'umujenerali umwe. This is it, huh? Rwabaye.
This is all that's left. This is it. I knew. Not much of it left. There was a statue, covered in gold leaf, but it all got looted. Hari igishushanyo kiroza zahabu cyari kinacyo cyaribwe kubera intambara. Hundreds of people would come here to worship every day in the days with my great-grandfather, General Lee. Abantu benshi abaturage bajyaga baza gusengera hano hantu mu gihe cya General Lee ariwe uncle wanjye. Ariko rwose ubu nta muntu n'umwe ushobora kuhabona dore urusengero rwabaye nk'itongo. Urusengero rwari ruzwi cyane, urusengero rwari rukomeye. Yararurebye mugenzi akimara kugera ku rusengero, ni byinshi yatangiye kwibuka mu nzira ye yarwanya intambara. Yageze ahantu hari agacanga, hari umukobwa bari bakuranye bakiri batoya. Come on, hurry up. Hey, run! Come on, hurry up. Hey, you, come back here. Come on, hurry. Gargana mwanzavumba mwe muza hano. Arimo aribuka bakiri abana. I can't stop! Sinakurira. Hurry up, come on, quick. Wait till I get you. Yeah. What's I up? sprained my ankle! Kaboko karavunitse. Ubwana bwari butuye aho ngaho. Bakiri bato bakuranye aragahungu n'agakobwa. Ni ikibazo arimo aribuka. Bakuze kuzemo bari inshuti. Agarutse nta kindaje kureba. It's hot today. Uyu munsi urashyushye. Bavuye muri rusengero baza kwicara hanze. Kagasore mwibuka barimo arakaganirira. Kumva ko bari aho ngaho aje kureba rwa rusengero. Wa musore wari cyarimo indana arimo kwibuka. Hari agakobwa yewe. Yangane. Subira inyuma cyangwa utare cyanzo nongo. Igikobwa kuri nanjoro. Kobwa yari rukanse ifungira na mukazaho hafi. Only wanted some water. Nashakaga amazi we nta kindi. Sindi umujura sindi nibandi. Take a drink? Nawaho. Can I take a drink? Ukobwa kumbe ibi nta matongo wenyine. Aba afite ubwoba bw'ibigabura bizi byambaraga byarateye. Ukobwa aragiye maze arihiba ko yakicaye. Hey, mister. Yewe. Have some water. Nari nkuzaniye ku mazi. Mr. Bros samura. Look, if there's anything I can do for you, let me know. I owe you my Niyagira icyo nagufasha hoze kumbwira nanjye rega wamfasha hari inyuma mabandi yaranteye. I don't know. What do you mean you don't know? Simbizi. Nicyo uvuga ngo ntubizi. Sura afite ubwonko. I've forgotten. Hari byinshi cyane nibagiwe. You've forgotten? Don't tell me you got amnesia. Oba urasha ufite urwaye indwara ya amnesia ni indwara ituma abantu bibagirwa. Wabuze ubwonko bwibutse cyane rwose meze nka Morris w'Ikayonza. Nako winuziriya kiramuruzi. Damn Japs, I knew it. Kana agatangaza nshuti. I was nearly killed by one of their bullets. They missed me, got my parents. I'm an orphan. Nanye nakuze n'imfubyi baramombye abendaga kunda samasasu babadasabye ibanye nakuze kunguko mbona. Abaturage baranyishimira bose bandeze mbita ababye buri giturage wansanzemo. Grown up, Japanese bastards. Abaswa baba Japan. You've forgotten, but I haven't. I just remembered we haven't eaten. Wowe bagiye ariko je na ibintu byose ndabyibuka. Uzi ko n'ubu ngubu nibuka ko tutararya. Ndabyibuka ko tutararya. Kombe rwashonje n'ibimo ndacakuri. Ngo yaribagirwa urwo rukibuka. Ndibuka je ko tunashonje. Wese ubwo uraba byibukara. Babyibagiwe. Basitade. Mu ibwabiriyo mugenzi. Kumbuye uko yakageze kuri rwa rusengero yanze guhita genda utaha. Urusengero rwibuka byinshi cyane yaraharekera umwana mutoya. Ababyeyi be niyongeye kubabona nta muntu numwe yibuka ahubwo aribuka ibintu by'intambara gusa. Kubyo yibagirwa byinshi. Gusa icyo yibutse kindi gishoboka nagakobwa bakuranye. Umukobwa kumba tuye mu kazu kagari aho hafi kameze nk'umuririmbo yambubwabuze ubwo mu mirima barindiramo amasatura bwitwa imiririmbo. Umukobwa kazu yibereyemo wajya no muririmbo. Hafi hari abandi bari baje muri rwa rusengero nabo nimo bari. These damn mosquitoes must be reincarnated Japs. Niyo mana nyagasani yagitanga amahoro abantu bakaryama. Kegari we. That's it. Nibyo ariko. There'd be so many mosquitoes under one roof. This place must be jinxed. Hano nagatanga ko umuntu ubundi yakora kumva ko kirimo kwivuga vugisha hakurya hano hari umukobwa ari wagize ubwoba. Kuva mu gitondo ntararyama. Nako kuva ku manywa yababona. Gakobwa ni byinshi cyane kibuka. Kari gafite imyenda kazinze hano.
Nzajya njyana mu bukwe gusa. Ubukwe bw'abaturanyi bashize. Nta muntu baturanye n'amatongo gusa abantu barapfuye kubera intambara. Nijoro kumvisha induru. Induru niba ari imimbweti. Niba ari amabandi yari yateye. Iki nacyo cyumva ibiruru. Manihi yari yiryamye. Manihin. Nawe buri uko aryamye nta kindi abayibuka intambara yaciyemo. Yari umusirikare. Kazibutse kandi abiri byuye. Bibuka byinshi. Bibuka byinshi aribuka intambara. Baramurashe ko bakamurashe mu mutwe. Impamvu yabuze ubwonko bwibutsa. Aribuka byinshi byamubayeho. Yari yabarembesha abagabo n'inkota. Bamaze kumupima mu mutwe nuko yagiye. Ubwonko bwe buragira bukasubiza inyuma. Umuntu wabuze ubwonko bwibutsa akantu gato cyane gashobora kumwibutsa kongera akibuka ibintu byose. Abaswa ari maribuka. Kumbuko yibuka abaswa yari yaraye. Oh, you were very lucky I didn't kill you. Kindi gihe nugerageza gupfa kwimubukira nzakwica. Ikigori bari batemberanye. Cyagizemo ikika ngo umugabazi kucanga. Inkota. Koresha inkota. Cyamuzanye ntabwo arakimubwira. Raka. Target y'inkota. Creep up on me. Do you understand? Shaka utangire witonde niba ugiye kuzaho ndukabanza kumenyesha uranyumva. I'm really sorry, mister. Really, I didn't. Nyihanganira wa mugabo we ntabwo nashakaga So it's the bandits, huh? Nachetse ko ari amabandi. They weren't bandits. I'm quite sure of it. I thought it was strange so many. Ntabwo bari amabandi ndabizi neza. Hey, you know what? Nachetse ko ari amabandi. I'd say they were really after you, mister. Ndashaka kujya nyigisha inkota nanjye nige gucanga nkawe. Cyatangiye kumusaka kujya nkigishe gucanga inkota. You. Hey, I tell you what, mister. Why don't you teach me martial arts? Wangishije martial arts bijyanye n'imirwanire. Like what, huh? Wiki. I prefer the sword. Nyigisha cyane kandi inkota. Suited to my fighting temperament. Kugira ngo inshuti zanjye zizatakwa n'amabandi nanjye nzasereka ko ushobora kubahagararaho. Too fancy or complicated. Kuko uburyo utanga murange nagatangaza. Have you used the sword before? Oh yeah, sure, I have lots of times. Wigeze uyikoresha igihe cyose ndayikoresha. Slicing things. I'm pretty good at that, you see. Kukata rwose ndi uwa mbere. Dore umugabo utema n'igiti kabiri. Imwe. Cyagwe mu kantu. The sword. Nkota. It's also used for killing. Ahanini kunda gukoreshwa mu ntambara no kwica. Sword stance, all right? Well, don't you... kwirinda shaka nta kindi. Think. Is it possible? Bitekerezeho, is it possible birashoboka? It's possible. Yabizi birashoboka. Hey, I'm sure there's some powerful ones that are easy to learn, aren't there? Ndabizi ntabwo byumva neza ariko ikintu kimwe nakwemerera rwose inanye nzi ko byose nta kidashoboka. Each of these is divided into 3 stages and 3 parts. Inkota isa nk'igira inzego 3 ikoramo. No. Yewe. Too complicated. Ibintu birantama yo ibyo ngibyo ugiye kunshyira mu ngenda shaka kujya unyereka ukuntu yicanga kuko wayicanze wayiteye wayinagiye hafi kunkuramo ijisho. Buriya se yunde makana anwa nari kubuwandi. Kirashaka kukigisha inkota. Ibiryo niba cyabihubanuje nibyo utambaza gusa n'igisitani cyo mu cyaro gutema wapi cyashatse kumwigana. You'll never do it like that. Ntabwo ari uko bigenda, ntabwo ari imbaraga z'ibiryo ukoresha. Habamo n'ubumenyi bw'uburyo ugomba kwikoresha. Cyo wapi? You're just doing it with your arm. You got to put your heart into it. Gomba kumanyura hano ugomba gutema mo ndetse n'uburyo uri butememo. You don't want to. Nimba ugomba gukoresha. Don't give me all that zen crap. Bamwana ntabwo nshaka kumva uwo mwanda urimo kumbwira ku mudomo gusa. Ndashaka kujya munyereka igikorwa. Action. It won't work if your mind's not tuned in. I don't want to learn to chop up wood. I want to learn martial arts. The theory's the same. Nushaka inkota ariko uyiveho kuyiga. Umva ndashaka kwiga martial arts. Martial arts ni bijyanye n'imirwanire. There's the sword for chopping wood and the sword for killing. There is a sword of chopping woods and the sword for killing. There's no difference. Ari inkota ikata imbaho akaba n'inkota yica. Muri zose ubwo iyo uhisemo niyo ukoresha. It's only the man. Gusa inama nakugira nuko utafata inkota yica ngo uyikoreshe.
ngewe nisha abantu benshi ndabizi yasaga n'ugihakaniye gusa kugihakanira kumbe ijoro ryose cyaraye nacyo kirimo kwiga. Doesn't matter what weapon you use. You can even chop wood with your bare hands. Chop, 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 chop. Wena ndabona atari ngombwa inkoto intwari yari yose ukoresheje kuko n'akaganza kawe nabonye kashobora kuba kakata imbaho. All right. Najya nkunyigisha ukuntu umeze sibyo. Where does it all end? Ibintu bituma nkumbura byinshi cyane nawe nibaza kubera kumenya kurwana. Yahuye nibaza kubera kumenya kurwana. Nani ubwo rero maze kumubwira ngo anyigishe inkota. Yeah, well, I don't buy that crap. It's out of date nowadays. Ubwo urakomeza kunganira umwanda ugira ngo umwanda nakomeza ushimishe. Draw it first, fire it first, aim to kill, that's all. Icyo nshaka no kunyicira umuntu nta bindi nibyo gusa, that's all. You don't draw first, if you're too slow, then it's just too bad. You had your way. Hanyuma uri mu gikorwa nk'icyo ngicyo ugatinda mu mayira bibari bibi cyane. Niyo mpamvu naje hano. You're a young man. Wite musore muto, muzehe yarakangutse. Nakumvisha. Believe me, I know it. Nyizera. Ndikikuzanye. Many people think life is simply black and white. Abantu benshi bajya batekereza nkawe. They do not want to complicate their lives with its many shades of gray. Rimwe na rimwe abantu baragenda bagakomplika ubuzima bwabo ugasanga bukomeje bagenda nibwo bugiye koroha. Gained or lost something. Nagatangaza. Yigiriye wa musaza. Nagatabi. Yeko muzehe amubuza. Muzehe kombe nawe arakagwa. They're building a second airport. I remember when I first came here. Ndibuka nza hano bwa mbere. I had nothing. Ntacyo nari mfite, I had nothing. Everybody lived happily. Abantu benshi buri umwe yirarwarizwaga. Now there are new airports, new roads, and new bridges. New buildings, new roads, and new airports. Ibibuga by'indege bishya, imihanda bishya, amazu mashya. Abantu nabakire, naje ntacyo dufite. New becomes old, and it's replaced. Because otherwise, there's no progress. Muzehe ubundi kugira umuntu agire amahirwe yo kugira ngo azagire icyo ageraho ni ugukora cyane. Atari ibyo ngibyo nta mahirwe yo kugira icyo ugeraho. Things will become old. Niko bimeze musore muto. How can I help you, Ben? Tell me. Nagufasha mbwira. Kill somebody. Kill somebody, ndashaka kunyicira umuntu. When this person is killed, uwo muntu niyicwa, will you then have what you wanted? will you get what you wanted? Uzabona icyo washakaga cyangwa icyo mupfa? Undatse cyane. Umusaza. Tell me, how do you want this person killed? Urashaka ko yicwa? How do you want this person killed? You want it done my way? Bikore ku buryo bwanjye cyangwa ubwawe? If you want it done my way, ubishaka mu buryo bwanjye, then I'll tell you a little story first. ndakubanza nkubwira inkuru ntoya mbere yuko mwicira umuntu. Oh, it doesn't concern you. Nubwo itakureba iyo nkuru, You should pay attention. gusa unyumve witonze. I think listening to my story will help you solve your problem. Ndakeka kumva inkuru yanjye biraza gutuma byibuze ikibazo cyawe gikemuka. I think listening to my story will help your problem. Nuko intambara irangiye manhi yigejeje ikigo ry'inkota cyaje gusubira mu quartier. Dore mama shenge abantu banyakarira umuntu uvuye i Kigali nako wari uri kumwe n'umunyamugi. Mwana wa. Dore umusitari yewe araka. Inkota. Listen to what I'm telling you. Nibyo nababwiraga. That man is a killer. Uriya mugabo ni umwicanyi. Ntukatubeshye. Niba waragiye mukaganira kakubeshya ntukatubeshye genda hirya sha. Barakubeshye. Ngujuru umusitari harya. So just take my word for it. Mufate amagambo yanjye we. Invincible sword. I managed to steal it from him. And why won't you Afite inkota niye nayimwibye asinzire ndayizana kugira ngo mbibabwire. Kuki mutagizere? Mwese nimwumve byavuga. Uyu mwana araje, uyu mwana ni igitutu. Genda muzi uyu mwana ni igitutu rwose. Tugenda tumwataka tureko tutamukubita. Abasore bikarikiye bose twamukubita sha yagwaye ifaranga ngo urashaka kurirya. Tugenda tumwambura yafite. Bana baje mugende rwose mugende. Tugenda twereka hari. Ntabwo mubyumva this man is invincible. Uyu mugabo arakubita ntakubitwa. You can defeat this man, believe me. Ntabwo mwakubita uyu mugabo, believe me, munyizere, you can't defeat this man. Genda ntukatubeshye. Uratubeshya ntukatubeshye. Ntabwo mwakubita genda babasasa abasore ariko barwana we. Mwatake mwabana mwatake. Twababyaye twese nimushaka mupfire ariko tumenye ko muramukubita muzanye amafaranga. Mugende mwatake. Tujyane cyatu gukubitira uwo mwanda tugende sha. Tugende mutwereke ngo barenda kumwambura udufaranga abacecuru nabo barabishyigikiye. Cyaro si ikintu. Barashaka kumwiba udufaranga twe yifitiye manihini. Kombe manihini arakubitabyo. Dore mama shenge abanyakaritiye. Dore abaturage, dore abasitari bo mu cyaro. Hasigaye abasaza n'abakecuru. Feri ya mbere ni hahandi. Bikorye byinjira mindari yarabihaye.
nababwiye ngiye nababwiye ko ngiye kwitekerera igikamba reka mbe n'inkwera babakubite yatekeye bereye ku rukamba iki cyagiye kuruguruka manhin mwataka nabi kagukubita nabi raka box bipunze kumbe ari wambaye iminyururu hakuno Bodies. Nani hila anakubita Mr. Kick. Donnie. Ya bigori bara bikubise yinjiriramo ibindi byinjemo n'amabandi ya nyayo. Mara komye ku yinjiremo amabandi ya nyayo. Donnie! Box! Kujikara mukubisa ravurura. Fight! Raka! Kabukara muzinzi unyururu noherere sundi haziyemo n'amabandi ya nyayo bya biturage byaje gutera kumbe hajemo n'ibintu by'ibibandi Ben yararebaga gusa manhini yaramaze gukubitwa nubwo ari hasi bwose nayo yavunaguritse manhini yari yavunaguritse yewe Ben. Hey, that was some chain reaction. We hano abaye agatangaza yafashe wa musore mazara mwirukangana manhini yarababaye kimwirukangana kijya kumuvuza hafi aho ngaho yikara umukobwa uzahatuye. Hey kid, please open the door. Fungura urugi. Open up, we need your help. Hey, help us! Open the door, we need help, please. Fungura urugi turashaka kumufasha baje birukanka wa mukobwa bashaka kumufasha. Open the door, we need help please. Kobwa maze yikangamo yagize ngo namabandi. Kugika banga kumsasa umukobwa komera we. Yeye gutama. Yewe. Kobwa rebye neza.
Kurandi yabonye umuntu asa nabazi. Mahini yarameze nabi, agakobwa karamwibuka. Barakuranye, katangiye gufasha Mahini, nako Manihini ntabwo ari Mahini. Gatangira kumuvura, ubuzima bwe bwari bumeze nabi. Yaje ashaka ubufasha katurore. Ubufasha twatangiye kumuvura, gusa yasaga n'uwaviriyemo indani, ikigabo cyamukubise cya kimwe cyari cy'iminyururu. Mbega Manihini kobwa uko avura Manihini arimo ararira, kobwa uko amuvura akarira, ntabwo yamuherukaga, amubonye nanone ari indembe. Mana nyagasani Mahini nako Manihini ntabwo ari uko byakabaye. Imana ngo yongere kuduhuza kandi duhuza ubabaye utya. Twagiye kuganira na cya kananga hanze kagaruka kuri Manihini. Manihini yabuze ubwonko bwibutsa, katangiye kumwitaho, ni kagakobwa kararaho hafi katurore. Then some bandits turned up, and he killed them all. It was amazing. Hey, he's waking up. Kana agatangaza amabandi yose yakubise ni byiza cyane. Baba abaturage bibo baraje baranezerwa. Manihini yagiye gukanga. Twakwemeye mwana wa, twakwemeye kabisa, twakwemeye wangu. Twakwemeye cyamuruturu. There, look at him. Agatangaza ngo uzaturinda, wowe uzaturinda, uzakugira perezida w'ikaritsiye. Perezida w'ikaritsiye. Future. That him your way. Manihini ameze sawa. Manihini kumva ko ameze yaragira agakanguka kongera agasinzira, agakobwa gakomeje kumaza. Manihini ameze sawa. Manihini ukobwa yatangiye kumwibuka. Manihini ariko ntabwo ubwonko bwe bwari bwongera kumuha, aribuka ibyo yibuka. Ishobora kuba yakwibuka intambara yonyine, mwibuka bamurasha mu mutwe. Mahini we Karame yita umukondo w'inyana bwose n'ubusimba butoye. Nta muhini nta mukondo w'inyana. Ari ni cyitwa inka y'abana. Cyaba ari igikara wajya ni bwadiri kibi cyane, igisimba kiba mu mazi cyitwa inka y'abana, kigira ibiguru bibi. Rero bakomeje kumwita Manihini. Umuhini nawo uba mu mazi, umeze nk'umusundwa. Manihini ntabwo arakanguka neza. Turage batangiye kumwemera, baramunamushyigikiye. Nirwanya atari Mahini. Kobwa katangiye kugerageza kureba ko yakanguka. Baragira akamurya amaboko akamufataho n'ubusingizi. Manihini yagiye gukanguka. Kobwa kamwitayeho, maze yakanguka kongera akisinziriza kugira ngo nako kaze rwose kabuzaho karyama, karaza karyama, kamufataho ubusingizi. Kagiye gukanguka hari uwagatwikiriye kubera imbeho. Manihini yagiye. Mahini He went that way. hakurya hari. Hakurya hari. Abaturage bari bamwishimiye. He's down the end of the village. Aye mujye bamanutse hepfo aherekera mu giturage hagana inyuma kwanzirorera. Kwanzirorera. Dore umurado w'umuzitari wo mu giturage mama sheyi. Dore rasita. Hey, wait! Yewe. Mani baby riributse. Yewe muzitari wo mu karitsiye. Cyari cyambara nabi kigoryi. Nari were cyumva ari ikinyamugi bikomeye cyane. Mukagigika wabo. Kumbe Mahini yaraje akorana byinshi cyane arimo kwibuka. Ahantu yari ahatuye kiri umwana. Ahava agiye kuba umusirikare ajya mu ntambara. Bamurasa mu mutwe yabuze ubwonko bwibutsa. Yarwaye amnesia. Kobwa karaje mugenzi. Kobwa kari kabonye Mahini.
karongera karaza rwose karamwibuka kuva kera Mahina ati umusore rwose kuva zamani wibuke neza n'umusaza urimo kuganira umusore waruje kumubwira ngo ashaka kumwicira umuntu nawe ati nanjye naza kubwira inkuru zanjye ninze kubwira hari ziraza gutuma ukira ntiyongere kwifuza kwica umuntu koga kamugezeho arimo arakamuganirira Mahini Komana nyangasani Nakureba guhagaze rego ufite ikibuno kirekire ukuntu Murebe hakurya. The sky is beautiful. Hano hantu heza, it's very beautiful. The sky is beautiful. It's gonna rain. N'ikirere ni cyiza. Imvura igiye ku. After the rain's gone, the sky will be even more beautiful, won't it? Imvura nubwo yahita ikirere kigomba kuguma ari cyiza byanze bikunze. Father. Kobwa kirashaka kumwibutsa kuva kera. So how are your wounds? Are they better now? Nguma zawe zimeze zite zirimo zirakenura cyane. You should. It's okay. Ugomba nta kibazo kirimo. It's hungry. Yes, sawa. I'll make some noodles. Wait. Thank you for taking care of me. I'm very grateful. Wakoze kunyitaho ndanezerewe. Do I look different? You're a bit darker and thinner. Ndakeka turaza kuganira turimo kuri by'umukoro. Better and fatter? Kana agatangaza use nta muntu we. Yeah. Cyakubwira uze kuva agenda se. Nakomye by'umurokore turasenga. Muri bacyo kurumva ukaganisha. Nta kibazo kigeze kahura nacyo cy'uko narasenze turasenga. In what way? Mani. Prettier. So you do remember me? Wagarutse utarahindutse. Wakoze kunyibuka. Remember? Yeah, I think I do. Ndakeka narakwibutse ko ubwonko bwo bwibutsa bwa warabuze. For you. Yerwaye indwara yo kwibagirwa. I'll go make some noodles. I'll see you back there. Kamanzi njye gutunganya cyakora turaza kubonana yewe. Remember who I was after seeing you. You can't understand. Every night I have nightmares. It's Buri not- joro ryose narakwibukaga. I can't remember. Ntabwo nibuka byinshi cyane ariko nanone ndakwibuka. Please, why you? Nta joro ryacagaho nakwibutsa. Yahehe ko yibuka intambara gusa n'ebisasu n'ibintu by'ibipanga. Hey! Yewe rasita. Hey! Yewe wangu. Hey, Brother Fong! Vani mwe Mahini. You should come and eat. You've talked long enough. Thanks for bringing me here. Ndakeka nicyo gihe cyo kwerekera dore mwaganire bihagije. Yewe wakoze nawe kunzana hano. Sure. Yabwiye Beri ko yakoze kumuzana. You coming? Mukobwa nawe tugende. Kobwa yavuye asa nk'ubabaye. Hey. Yewe. Hey, come on, brother. Hey, come and eat. Mubani mwe ngwino tugende dufate cyakura burije ngwino tugende duporeze wangu tugende duporeze. Baraporeje ijoro ryose nta kindi barimo. Manihini baramwishimiye abaturage benshi bari baramwibutse. Fong, cheers! Banyoyemo banaryamo kubwo kongera kumubona. Kuva yaza karagatangaza umusore azi kurwana. Batangiye gukeka ko azabarindana bya bandits bya bibandi bijya bizi. Kubita gaceri harimo n'udushyimbo dukeye. Hey, why? I never thought he'd come back. You're lucky. Mukobwa mutoya hwa uri umunyamahirwe kuba wabonye Manihini. I'm so happy now. Oya yari inshuti yanjye kuva tukiri batoya na n'uyu munsi kana gatangaza. His family treated me so kindly. His grandmother always used to make clothes for us both. We were always dressed the same. Kobwa yatangiye kuganira uburyo nyirakuru uyu musore yaje kumufasha. Him and his grandmother. Agahora baretse buri munsi nyirakuru yana. Umwana aje kuganira sha. Twajyanaga na Manihini gukina twava gukina tugasanga nyogokuru yaduteguriye agatsima gateri. Umwana Helping me with the farm. na n'uyu munsi ndibuka. I loved him. Mukecuru ariko nawe ukiriho intambara so ikintu mu ntambara arabagenda bakicwa n'indwara mbi kwirukanka ku muvuduko urabyumva nawe harabicwa n'umuvuduko buriya ntacyakura mwabonaga mu ntambara ceceka barugoryo batuganirire ceceka bakigoryo batuganirire abana barimo baraganira natwe tuganirire They also do a lot of killing. mama nawe ceceka But then they only have to kill guys. umukobwa yakomeje kuganira maze byose biraruba Fong killed a lot of Japanese. It's a good thing you were living in the war zone. The Jats would have been sure to rape you. biraza kutwibutsa twese hahise hacu birize kuturyohera cyane Just to bring that up. Don't you realize it's painful for him? ntabwo mubona ko Manihini buri uko mbiganiye warimo kubabara gusa Something from Brother Fong?
Manihini kumbe ntabwo yibukaga byinshi cyane, ntabwo abyibukaga agakobwa ahubwo niko karimo kubiganirira, agatangira gufotora ukuntu nyirakuru ashobora kuba yarabafataga, ntabwo amwibuka. I'm a lucky woman. Manihini yaragendaga, hanyuma nyogokuru nta kindi yavugaga ngo yabaye twishimiranaga mpaka burundu. Ahora ngo indyama wakigoryo. Hanyuma no kugira bitotsi. Mukomeze muryo wangu, mukomeze murge. Murge gose murge. Kobwa uko kaganira Manihini byose nta na kimwe yibuka. Nibyo bimuteye n'agahinda. Kababayirwe nuko kabyimwibutsa aho kugira ngo yibuke yishime nk'abandi wakababara. Njyetu wawe neno, ngiye kintu byaje kumbabaza nukuntu yapfuye ameza ati asa nk'urwaye gapfura. Yapfuka gumusatsi gapfura ituma abantu bapfuka. Zigomba kuba ari imbaraga zatu niba atari uburoro. Yishwe n'indwara mbi kabisa. Umuntu wapfuye apfuka. Ntabwo ari gapfura gusa. Harimo n'ikindi kintu ukuntu utamenye. Gakobwa kagiye ku ruhande, Manihini araza akegera. Yewe. Numvise ko wasengaga za gutekereza abantu b'abasenzi buri iryo jambo iyo ryanditse ukarisoma neza usoma ukundi kuntu umusenzi nuko. Ariko jewe naje gusanga ko uri umusenzi warakomeye ku muheto, urasenga rwose ubu umusenzi bakira akavura karaguye. Birukanka naka gakobwa gatangira gufotora mu cyero uko bajyaga birukanka. Bose abaryaga buri wese yagiye kugama, ariko Manihini yajyanye na wa mukobwa murokore. Ikigoryi kiba umuceri, ikimukuye umuceri cyafashe hasi hejuru cyarasita. Ako Manihini cyakubwiye uzako nyewe ngo mbona yego. Aha mukavura buri imvura ni ikintu kibisha abantu bagiye kuga muziko abantu bashobora kujya kugama bakugama. Zimbabwe cya imvura yakukubise kuva kare ntabwo yangubise yanyagiye. Kandi abanyacyaro rero ikikwica buriya ntibaborosa. Yeraga ho bantu uruti niba ari ku nzu agatangira guhanagura amenyo ngo araborosa. You volunteered. You made a pact that Kobwa katangiye kumuganira buri uko kaganira ibya kera Manihini agahita abona urukundo rw'umukobwa yamukundaga kera bakira abana. Nuko wagiye mu ntambara ntabwo wigeze ugaruka. None ugarutse yashize igihe. Hari bazo wigeze uhura nabyo? Cyakubwira sinakubwiye ko nasenze. Tarasenze we turasenga. Yanga mugaruke. Kamugira benshi. Tarasenze. Yanga komana ko mwabaye mutandoro ko ruso wasanga ndacyase matama. Matama bya bigabo. Iyo abinyi binyonga igare ariko ugasanga rwose uruviri wapi rwararyamye mu igare rutakirimo. Uruviri ugasanga igare rwose uruviri wapi. Aho kuntu umuntu anyonga igare rwose ukumva niri kigenda. Y'abantu gabo nkabo rero ni cyase matama kirana umukobwa yari rukanze kimwirukankaho. Yewe data we nari ngubwagiye mu gikomando wenda apfuye gukomeraho. Kome ahantu hose uri kenyeje. Umunyarwanda wone atukira umuntu ngo ni ikinazi. Yewe umesawa. Winango nawe nyavunnye nakaguruka. Yewe data urakitwa n'uburoro. None umuryango wabwo busanzwe ubarimbura. Busanzwe bubarimbura ubwishe nyirakuru. I even have nightmares about it. Nenda gakubwira ngo nyihanganire. That it would all come back to me, but it hasn't. I'm sorry. Yihanganira niba nkwabaje nyihanganire. I banged my head against the wall, and I don't even remember. Umutwanye narageni ngukubita ku kibambasa. I banged my head on the wall. I can't remember anything. Nta na kimwe nakwibuka. Nyihanganira nuko rusubita niba nkwibukireze kuki byose n'icyo twibuka. Nuko mwe naragiye tujya ku mavi. Hivi nilienda ku mavi. Ngiye ku mavi. Juya ku mavi ngasengera wowe. Nta kintu avuga bamugiriye ku mavi ari ku wapi. Ndabizi. Mahini. Mahini byose yatangiye kubyibuka kera uko yajyaga heka akakobwa bakiri bato. Nuko ngo ko wajya kuntwara kera tukiri abana. Bajya muri ka kazi k'umukobwa kameze nk'umuririmbo. Bwabuze barindiramo amasatura.
mahitamo kumuruma rwose re. Uziko inkuba zirimo gukubita. Nta nkuba mwumva. Ntabwo ari rwa Sematama, ntabwo ari rwa Sematama, ntabwo ari cya Sematama we. Nta kibaho ntigihanguke, kereka imisozi yonyine n'Imana. Imvura yaraguye isa nk'ita itarahita neza, ibiturage biba baraterwa amanywa nijoro na bandits, amabandi meze bandi. Ho jotoro rimwe niki nyaruvu cyagezemo ikika ngo batewe n'amabandi afite ibigabo. Tewe n'amabandi nyamabandi. Imvura yaraguye iracyabwije, bwari nijoro dore burimo buracya mu rukerera. Mwebwe muricaye mwatangiye filime mu gitondo bw'ejo bundi. You said, I'll go east one day. What did you say? I said I'd follow you anywhere. Manini yatangiye kwibuka ibintu byose bakiri bato. Living in peace in the village. And I'll follow you anywhere. Nagukurikira ahantu hose. And him? Manhin, I follow you anywhere. Bakira aho ngaho umukobwa yamubwiraga ko azamukurikira ahantu hose. One with a heart. Kumbe hakuno ari wizi inkota. Wapi barakubeshye sha. Inkota wapi sha barakubeshye. Tangira kubicishamo. Koka kayitsindira. Tize Manini yamwigishije. You guys been messing around with the wood, huh? I want Brother Fun to teach me. Hey, don't worry. You don't need it. Muvana mwayangisha inkota yawe na mpamvu yo kwiga inkota. I bet she's falling for Brother Fang. He better watch out. Yeah, right. Kira aho ngaho kumbe bari batewe. Ho! Hey, bandit! Amabandi we bandits umwe wari umaze kubabwira ko azi gucanga inkota. Yabonye amabandi nawe yikangamo bandits. Kubiba kandi bigasiga binabahemukiye. Bandits bariba bagasiga banabahemukiye. Abaturage batangiye kwiruka. Inkoko zacu ntacyo turamira tu nihene barazijyana. Bandits dore iki gifite urushoka nicyo kiri imbere. Bajari benshi bandits. Ese ntabwo yabifasha kireka ari Manihini. Manihini dore amabandi ukuntu angana. Bandits n'abakobwa beza birabashimuta nibi bandi. Dore icyo gishoka. Beni wiyemeye ngo gucanga inkota yashatse aho yahera reba naho yagarukiriza. Mwana ni mujyane ibyo mushoboye ariko mudusige turi bazima tuzahiga ibindi. Somebody there. Arwinje mu quartier. Inkota. Chef de bande. Niwe bita de bandi, chef baragikata ngo dore de bandi. Ni chef de bandi. Kuruwa mabandi. Garado bandi. Dore amabandi. Hakurye dore abaturage ngabo ubwoba bwari bwabataje. I'm looking for Fun Manhin. Now where is he? Ndashaka Manihini ari he. Tell me that I promise to spare you all. But if you don't tell me, Ndababarira ariko you all nimutambwira. want to die, do you? Ntabwo mushaka gupfa sibyo?
mutubabarire mwogatwa mwe yewe wogatwa niko wogatwa we ahubwo twana gushengerera wogatwa barashaka mani hini dore kuntu bireba yewe buri umwana areba ibyo ntawe ushobora kwigana undi ibyo babipfa mani nurebe nkuko ndeba wangu yewe data bari kuzukurira nawe ugukubise yewe data we mwana wanjye yewe data we faya man hin faya Where is he? Daddy, hey, where is he? Bagire turage yari amaze kwiga inkota ho gatoya ugamba bagabaca bashaka manhini turage banze gutanga manhini chef de bande arakubita mukuru w'amabandi boss Gota Turaye Baturaye Umabandi we Mabandi turagera bamereye nabi abakobwa birabica n'abakecuru Ben yagizemo ikikango Ben jinya nini yagiye kwagera maze asanga abaturage ibigabo kumbe menya bizi barabonana mahini box uyari mbaturage mahini maze yagiye mu bandi nawe satira boss ye wayi kick Jerry mahini nacyo kiratema abaturage kimusatira katorore box kandagira we kick Jerry kogo baramushimusa cyamugije akaruru cyavugije akaruru kumbe niko gihamagara abasore bacu basubira inyuma mahini we baranjanye yo byaramujyanye umukobwa mahini abibona birimo kurenga abaturage barapfuye ari benshi koga yagiye arimo gutabaza manihini nta kindi yakoze arabakurikira mashyamba aho berekeye manihini ngwino
manihini mundeke ngende. Ko birukanga manihini bazaca ku ruhande nawe ko bajyana umukobwa arabasatira ikigoryi kiri imbere gifite umukobwa katurare we kagabo kariruka shaho dore ukuntu karadoda manihini karadoze karerekera umukobwa ari igicucu kimufite kirambona tu dore manihini karadoda manihini we karadoda kagabo karadoze tutu umukobwa n'umwe teye agashoka azamukanye nako subizayo kibuye gipima batatu nako igiti we igiti basatad giti we basatad Beni nawe yaraje ntabwo yamutererana Beni yazanye n'abandi baturage bagenzi babafasha manihini bya mukobwa baramushaka Beni muta koko baracyamujyana igiti we aradoda yamutu ikigwa ryaragitamika ntabwo ducika sha sasu kabuze target mu giti ko yirukanga akajya mu giti kabuze target sinzi niga kurura nuko biri bugende karapimye biranga biracyanze we kakongera kagapakira volva Shamo Tuma manihini mkuboko Wasiko karapima Baka Koga byongeye byamwibye manihini birongeye biranjyanye ngwino Mugano Chuma Kawere chuma gifatira mugano gisubizayo Mugiga rama Hin Kurikira umukobwa Beni nawe ntabwo byagenze okay manihini umugore baramujyanye umukobwa bakuranye nijoro imvura yabanyagiye umukobwa barakuranye abasi tede tagomye karaje gatakura nk'inyende mu giti birangadora kagabo karatakura we chatsa kumushitura ranga
twose turaranga. Manihini yaranga. Manihini. Ho! Dangawe! Gaga gatari imibare. Ciao. Dagaruka gatera imibare. Pata ubutaka gatobora ubutaka. Jonogo. Pata kagoryi. Kagabo Kariano. Ho! Yakubise benshi ariko baba yakubise akanabo. Ntabwo koroshe we. Ntabwo koroshe sirifu. Pureka turare. Sivika. Hen. Daka. Kavana urutoki. Ganga we. Shati. Kick. Sutam. Ho. Raka, fight! Jerry. Johereza Kagabo. Johereza Kagabo. Baraka johereza. Jerry. Jerry. Johereza Kagabo. Oh, you do. Johereza Kagabo. Kubise benshi. Go! Raka. Box. Bogis. Bogis away. Tira main. Tiri sari vya main. Bogisi. Bogis. Basi tadi. Kikanda dia kagoryi karongera karasutama nikava kubima. Nsubire yura. Dorangera ragaha nikarumva. Ase nongere nsubire yona none. Kahwereyemo gakeya kaguye igihumure nk'ikimbata. Kumbe zazi ntabwo zari inzara kari kambaye ibyuma mu kaganza karashitura. Manihini yaraje kuri cyo mukobwa we. Kiza kunabona cya kigabo kumbe cyamufatiye w'inkota. Kuri cya bandits. Manhin. So we meet again. Turongeye turawe, so we meet again. What's the matter? Kibazo ki? What's the matter? You surprised to see me? Uratunguye kumba na surprised to see me. Remember what day it is today? Uribuka uyu munsi ni ryari? You don't. Ntabwo wibuka. The day my brother died. Umunsi umuvandimwe wanjye apfa, the day my brother died. Wolves. We swore to live and die together. Nagombaga kubana n'umuvandimwe wanjye tugapana. Manihini wari umusirikare n'undi nyicira umuvandimwe. You're lying. Manihini wakwigende tete kwa The gikobwa. beloved hero here was nothing but a common bandit, just like the rest of us. Mutwita amabandi Manihini uziko yabe mu cyeburiya. I believe you. Manhin, tell me this is true. If it wasn't for his goddamn principles, we'd be rich by now. My brother loved him, but he betrayed us all.
He killed my big brother. Now he'll pay. Wishe umuvandimwe wanjye Manhini yarakwishimiraga. Factors. Nta kindi nawe ugiye gukora ubuntu kwishyura ibyo wakoze. Jinya. Well, now I'm the leader. I got a score to settle. You say you... Aba bitama abandi ubwo burije muyobozi wabo. Ngomba gukemura ikibazo cyabaye hagati yacu nawe. Nawe uyu munsi birakurangira na Manhini. What a coward you are. Katurebe uburyo urimo n'ikigwari kwaza utatabana n'uyu mukobwa. Apfa mureba. Aseka. Fuze igipfunsi biranga arangije azana za njonogo. Yemeye apfukama hasi. Umukobwa adapfa gusa. Manhini. Whatever happens to you, I'll follow you anywhere. I'll never leave your side. Byabaye byari byose igihe nabyirengagiza. Abo! Hota! Gatwe! Tamye umukobwa gatwe shawe. Manhini areba. Yibutse byose bibaye yibutse yamvura. Kirangije kiraza no kurangiza Manhini we yari yicaye. Yibukaga byinshi. Bashi inkota kimuzanye mu mutwe. Kinda kumutema maze kiramanura arazamura cyamukase ugatoye. Kiramanura arazamura kubera umujinya n'akababaro sinzi icyo ari bugikorera ariko katureba. Umujinya! Kubisa biranga. Nta kibabara. Gite muri ya mukobwa cyamutaye ikinya. Gamba fight. Bugs! Buggy siwe! Kigabo kirarwana byaranze Manhini aratanga biranga. Tinyundo! Kosanyaho! Bakosanyaho! Kosaho! Kiramutoneka. Maronje! Bakosanyaho! Urakomeye. Kick! Jerry, chance! Biranga! Yeah! Kora! Gabururiana mavi! Kwenze kikabaranyi kikangamu. The new big boss. Legend of the Wolf. Bayo mugabo mugongo maze bari ufata feri. Nini kigabo ku. Sun ne kumugaba nabangobi. Babiri cyarimwe. Nini yaramanutseyo. Uri bibuye muturuka uziko kiriya kimwe cyo gupimiye ku mutwe. Baraje ruramu. Kabona bareka ugafata feri. Kigabo nacyo cyaje.
Abona niko kafashe parikingi. Box! Bimye umugabo ingumi. Yewe data we uranyishe. Punch! Sangano mu mazi. Mutwe. Unda. Umutwe. Why don't you kill me? What are you waiting for? You try your hand. I killed your woman. So go ahead. Send your chakas. Revenge. You call it Sinaka Kasamutkas. Kamwibutsa kujya mu n'abacici. Hari iseki. Ha, ni utanye turi kigwari tu. Umugabo muhikiye gihano murya umunwa nanjye agenda afite umunwa y'igice kimwe cyangwa. Murye wizuru se cyangwa. Ha murya amatwi agene nta matwi agira. Yabye kigabura ubugome yagikorera. Jinya. Mugabo yamuteye injonoge ebyiri mu maso arayatobora. Data ubutse zeru koko usigende koko. Ibihano biragwira. Ibihano biragwira. Yamuteye intoki ebyiri mu maso arayatobora. Yewe data birutwa niyo ngatubutwe nanjye we. Data we. Uziko filime ntabwo irarangira. Mani kumbe yaganiraga ka gasoro kuntu yabigenje. So have you found the answer yet? Ko igisubizo cyawe ntabwo urakibona musore muto. Haven't you got your answer yet? Well, I think I'm different. Ndakeka ndatandukanye. Kuva icyo gihe rero wanyica umudamu. Don't think so. Naketse ko nimwica nanjye ndi bugira amahoro. Namutaboye amazi sinamwica. Yeah. Yego. I'm scared you'll pay more than you can afford. I want it done. Rimwe na rimwe hari igihe ujya mu ntambara hanyuma ukaza kwishyurwa kurusha uko wabikekaga. I'm dead. Birutse nuko wareka kwica uwo muntu. Ubuzima kuko buracyakomeza. Hi, Ben. This is why here. Take this gun, Ben. Nani imbunda? Ibyo wikorera. If you think you'll be number one after killing me, then you go ahead. Niba ukeka ko waba mbere mu bwicanyi bwacu hanyuma ugakeka ko waba mbere kundusha, komeza. It's all the same. Gusa byose biraguma ari hahandi, akabaro gifite ku mutima karagumaho. Kuva umukobwa yapfa. My woman died because of me. Uwo mukobwa yapfuye kubera jewe. I just don't care anymore. Ubu nta na kimwe nkitaho. Usibye akabaro ngerana nako gusa. Kwihorera rimwe na rimwe ntabwo bituma agahinda kawe kavaho. Ben. What? You think I won't kill you because of her? I don't care. As long as I kill you. I'm better than you in some way. Urakeka se nakwica kumbuye niwe cyari cyaje kitumye kuva kare ngo kije kumwica ko ari umwicanyi ngo ari uwa mbere yabonye birakamaza kugera muri uyu mujyi byo kwica. Kirashaka kuba icyambere ngo kimurangije. Nta na kimwe nita umusore muto. Be quiet. Ceceka. Don't do it. Be quiet. Wibikora. Ceceka. I'm not giving up now. Then kill me, Ben. Bikore Ben. Pesta rwagakase n'inkota. Yaje kumwigisha inkota umugabo invincible. Mumbabarire. Ntago narije kwica nabakinishaga. Byose bamweretse ko bishoboka. Nashaka yituriza. Ubuzima no gutwara buhoro. This isn't fun anymore. Ndakeka gwero uyu munsi hari uguhinduka. Musore waruje yitumye ibyo yari yitumye. Yamenye inkuru ya Mani yarangira aramubwira ngo aho gira icyo ukora. Aho ubwo musore nawe yarahindutse. Uzi kwirangiye we. Mwakoze kuza murabeho. Yari Yanga kuva mu Video Library. Hitwa The Wolf, Legend of the Wolf. Cyangwa se the new big boss Ali Donnie.